Bhí mé sé géiste léidir sníar an maidin agus chomha go cócéimfáte fiar sin go dul gealta túche. Ngéalta chudhara tá sé rá mar le 75 fagéad chuidó go fágus maile cacócéin na bhaid siús ag an bob. Cághain bhile gaile redicís agus tá bis chud bhile ar bhirt buchalí bag dána síar se bhéil feriste i bhí rapáil faoi barháid cigarette, púdarbád agus ballaí bag a ket. Tá sam go bhaghaid se begéisteach le Kneecap so éiste disca cuarba. Is mission Ribe Róibéis agus ní me amag an nuair deirim nach bhfuiln dúla me mar a bháin a níl me ggéire éon sníos le mar hrún nó láin an tean capilín with tíma man na capilín Conamara níl éon bós wimmer tá me hair of a sean steil le fusíoch bechi gus tíanna sú sean like nún le talach gus a baint leis lean tá mis bra happy gan an fútbal ban tá mis rá letse a bó go lí me bí tip Conamara díal fucking drogaí ma chasta rara me a móthar hú stop me me bhangus fucking level eile me hú le fucking downa a bháin agus má dí le dog na capra tú machara mar níla na a rútsa hir a Conamara gur me drop weiler agus brise me a lún mar sin state a amsil he cecht do bún tá mar rappin is skrifni his sin deidir le show mai ke bis tiach gar break a do mar nira me mag gan na dína green bol me mai fucking drain an se bolla for gi ja cuisti ni shagi leid agus ma sé gur head a leistom fas fit se bara 16 mil disafri me me gaistech sa town Feic sé bet i muggan Supermax hat a leabhar sé híon ar maidin agus féta sé berála go rán sin ach dear me méid se lib ní bheith sé besúil bháile go béal feidiriste mai bheith nó Kneecap spidey Ribe Róibéis amach